li no na, tus me xeeb ntxwv sab nyab puag lawm. Ntawm no yog kuv nam tais na, kuv nam laus laus lawm os, kuv nam tuaj tsham kuv. Kuv nam tuaj tsham kuv ces tshav tshav ntuj ces peb nyob hauv tsev no xwb na. Ntawm no yog kuv nam. Kuv nam laus laus na, koj saib thaum kws me mus, koj mus nrog tsib nam puab, suav kuv koj tsuj eem ne, suav ntxuav los tuaj rau puab ne es puab los saib ne. Ntawm no yog kuv nam na, kuv thaij tau, kuv thaij muab tseg ca lwm hnub yog tsis muaj kuv nam nrog peb nyob no ces hais tau saib na. Kuv nam laus laus lawm, kuv nam tau 80 xyoo na. Xyoo no rov qab hab ces ntshe kuv nam los 81 xyoo lawm na, kuv nam tau 80 xyoo lawm na. Kuv ces ho yog kuv nam tus me nyuam yau hlo ntawm kuv nam lub ntag na, es kuv nam laus laus lawm. Kuv nam twb muaj ob peb tug xeeb ntxwv zoo li no hab na. Hnub no ces kuv nyob tsev xwb na yom, hnub no kuv xub thoj nyob tsev xwb ces kuv rov qab los npaj kuv cov khaub ncaws yuav txog 30 na, yuav txog 30 ces kuv rov qab los npaj kuv cov khaub ncaws. Hais lwm hnub txog 30 hais tau hnav thav qaib na yom. Kuv tau ob peb cev hab na, ntawm no yog tab, kuv puav leej cov no yog tab ne, rau daim no yog tab ne. Ib daim ib hom plawv na yom. Ib daim no, ntawm no yeej yog kuv li, kuv tus xeeb, kuv tus me ntxhais xeeb ntxwv na, yog kuv tus nus tus ntxhais na. Ces ob peb nam tub ces ib leeg ib daim ib leeg ib daim li os, ces muab puav leej rau kuv ua xwb na, nws tsis txawj ua ces muab kuv ua xwb os. Xyoo no ces kuv ho tsho quav tsawg tsawg na, ua lub tsho tsawg tsawg lawm. Tseb no kuv ua lub tsho mas ua rau xya lub li hab tab sis xyoo no ces kuv ho xaws tab ntau lawm os, ua tsho ces ua kuv plaub lub xwb na yom. Ib lub tseem nyob ntawm maiv es kuv tab tom xaws. Ho peb lub nyob no na, peb lub nyob no na, tsis tau tav na. Yog hnub twg tav no ces kuv mam rov qab thaij dua ua tab ua tsho rau suav dlawg ho nrug kuv saib na yom. Lub dawb dawb no yog tsho quas soo no na yom. Lub dawb dawb no yog tsho quas soo, lub no ces kuv ua tsho quas khav ca na. Kuv ua nav kaw tab sis kuv muab nav kaw ntawm no npug tas na. Kuv muab nyias npug tas na, kuv muab nyias npug tas ces mej haj tsis pum. Kuv muab tus nav kaw ntawm no npug na, es kuv muab npug tas lawm mej haj tsis pum. Mej haj pum dub dub zoo li no xwb na. Kuv muab tus nav kaw ib yam tus nrag no na, tab sis tus nrag tus lub tsho quas nrag ntawd ces kuv tsis tau txav na, tsis tau txav tau es kuv tsis tau muab npug na yom. Vim hais no tsis yog ua ib hnub ob hnub ces tau, kuv yeej ua ob peb hnub li hab ces tsam ces dub na es kuv muab npug tas li no na. Cov no yog lub no tsho quas soo na yom. Lub no tsho quas soo ces kuv muab ntaub npug tas li no lawm. Cov me phooj ywg tsis hais cov nyob deb nyob ze nyob teb chaws twg yog leej twg tsis hnav cov tsho quas no los sis tseg, ho yog hnav cov tsho quas soo no hab no ces ib yam nkaus lwm hnub yug puv 100, 120 na, ces yug moog sab nrau ces hnav cov tsho quas soo no na yom. Ces tsis hais cov nyob deb nyob ze, cov nyob teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws twg los yog leej twg nyiam raug no ces ho sau ntaub sau ntawv los yog hu xov tooj los yog rau kuv xub thoj na yom, es kuv mam li ua rau mej los tau ho yuav rau mej los tau na. Ua cov, xaws cov tsiv sab nrau no ces yog kuv ua xwb na, hab ua tug nav kaw kws kuv muab npug taag ces kuv ua na. Ho ua cov soo li no ces yog kuv nam pug ua na yom. Yog kuv nam pog ua, kuv niam pog ua ces yog leej twg nyiam no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj ho hu xov tooj tuaj es kuv mam li kom kuv niam pus ua kuv mam ua los rov los na. Yog leej twg xav tau no los ho hu na yom. Cov no yog tsho quav soo ua hauv qwj no na. Ob lub nraag no ces yog tsho quav nraag no ne yom, muab cab coj ua. Tau ob peb daim tab zoo li no, tau ob peb daim tab zoo li no ib daim ib hom plawv na. Yog leej twg nyiam raug no los ho paab siv pub rau kuv hab na yom. Txawm tas kuv ua dog dig xwb tseem muab thaij thaij rau cov me phooj ywg sawv daws tau saib hab los sawv daws xob xaav li cas na yom. Ho pab txhawb txhawb nqa kuv thiab os, kuv ho muaj sab nraud na. Es li ntawd, es ua tsaug ntau rau cov me phooj ywg nyob hauv YouTube ho pab caum caum kuv Xub Thoj channel hab na yom. Ho pab caum kuv hab vim kuv thaij peb kuv kev noj kev khwv, kuv lub neej rau suav dlawg tau saib los suav dlawg xob xaav li cas na. Es naj nub ces kuv mus nrog nam tij puab vaj tsev os, tab sis nub no ces kuv nyob tsev. Nub no ces peb teb chaws tsaus tsaus huab, nub no kuv nyob tsev xwb na, kuv nyob tsev kuv muab cov no coj mus ua. Zoo li no los suav dlawg xob xaav li cas. Ua tsaug ntau rau me phooj ywg nyob hauv YouTube. Ua tsaug.